ini bitu dia bukan aku sarang itu jauh. Kulungka hambai, ini masandui kutai community hall ni ozama asupha tai orani jeni habubagra tai ti promothani chairman bono hambai ono rugoina chumarbo jeni orani MLA tai MDC West Zone ni chairman tai Bujjanagar Wakinagar ni MDC tai Bhai Manjang rok jotona hambai ang bisi koglog ria kaisa kog nang sanan mujungo dud suk kupur kuripho sukui suk milik kurei dofa hai motan kurei jake hai motan kurei moso chikoni bo botra kurei rajani chai kuripho aboni bagaina ang tasa sanan mujungo dud hai kupur i hasaka kurei sukui suk milik bo kurei bono ke bo hulia o bokhok bising ni ne bo milik jake hai motan bo kurei aboni bagaina Agartala ra bo ha paile kahangai bo jaga bukung baratong hino yange CPM ba Congress mangse arse kulok le thangma haboyo bukung nayo bukung tamuna hikai jaki suk motam kurei abok thambani helebo motam hikai doka ni motam abono hikai bui raja le chraikho ungya kahino raja ni bo chrai kurei mosa chikon ni bo patra kurei chikon phana sadi riok bani kul kurei awon bagaina Jonggo wa bofak kaya hengkai wa sok sona phana kongsa dai ribani jaga yapri baksa setani sugyani bisingtui phana sude sugno hinai yapri senan jaga bo jaga bada tongkha bai hinai yapri ma senan na angte bisi saya tabo bui bai thungjak mang I borok rok 70 73 bosor umthanga tabule nung bokol phioknani jora sok paikha nung je jaga tongo nini service doridi nung je jaga tongo o jaga una bera khadi nini samung nung khlaitangni uklogo ta usludi uklog usludan joralia hinai angkok sawai ani kok thaina orona mutaksino jotono khulumbaika sini yapri semane ayolok thong hambai